Apocalipsis capítulo 13. Las tecans ba tabay si al mar de muk'ul chane. Lakil loptel tamar muk'ul cham balam te shibantix bae. Ay hukep sol sok lahun chish shulu. Tahuhu chish te shulu be. Ais corona sok tabay huhu pi te sole. Sibubils bils ventas toiba koptayel te diose. Te muk'ul cham balam te shibantix bae. Pahal dilel sok te leopardo chohe. Te yakane hichilel te bitil yakan te osoe. Te ye hichilel te bitil ye te leon chohe. Te muk'ul chan te shibantix bae. La yakbe yuel sok la yakbeis naktihibin te smuk'ul naktihibe. Sok la yakbe yich tulan yatel. Te muk'ul cham balam te shibantix bae. Ay hun sol te ay yechen te yashlah yun yilele. Hauk meto la yich postayel te yechene. Spisil te machatik nainemik tabalumilale. Bayal ayan yotanik yun. Hich la yichik tamuk te muk'ul cham balam te shibantix bae. Las lahins baik tas tohol te muk'ul chan te shibantix bae. Te yakobe yich yatel te muk'ul cham balam te shibantix bae. Sok las lahins baik tas tohol te muk'ul cham balam te shibantix bae. Hich la yalik. Majame pahal sok te muk'ul cham balam te shibantix bae. Aibal majaya shu yuun te asals vasoke. Shik lakai. Te muk'ul cham balam te shibantix bae. Akbot permiso te yayal te bila muk yashu yuun spasel sok te yastoy bakoptay te diose. Sok akbot yich yatel te yashalah taatel che yoshvinik ue. Hich has kontro koptay te diose. Sok hat yishtak optaybey te sbile. Sok te templo yune. Sok te machatik nainemik ta chulchane. So akbot permiso te yaspas guerra sok te machatik chulum yuun te diose. Hato te melas sale. Sok akbot jich yatel tas tohos pisil tahcha. Sumbal te ans viniketike. Sok spisil tahcha plum te yanyantik skopike. Sok te yanyantik nacionetike. Spisil te machatik nainemik tabalumilale. Las lahins baik tas tohol te muk'ul cham balame. Hate machatik man la kalux bilik ta listas venta kushinel te yichoh te alalchi te lahe. Te la yis sibuyel alalto te bi ora pasta te chucham balumilale. Te me aya chikine aya me vais tohol. Te macha hiskoplal ya yishchukel. Ya me yishchukel. Sok te macha hiskoplal ya yish milel ta puñal. Ya me yich milel ta puñal. Hain to. Has muk'ul ko tantik te as kuntik tas ventas chune ko tantik. Sok te macha tik chulum yuun te diose. Pati lakil yan muk'ul cham balam te shibantix bae. Te loktel talum kinale. Ay chanchi shulu hich bitil shulu te alal chihe. Hauk meto hich skop te bitil muk'ul chan te shibantix bae. Te bila yaspase. Hayas pas tas venta bitil ayatel yichoh desbabial muk'ul cham balam te shibantix bae. Hayas ateh tas tohol sok hich la yakbeis lahins baik spisil machatik ainemik tabalumilal tas tohol te muk'ul cham balam. Te shibantix bat te kolemish yehchene. Sok layak ta ilel bayal ta chaps muk'ul senya yuel. Layak chayuk del kah ta chuchan tas tohol te machatik nainemik ta balumilale. Sok tas venta senya yuel te akbots pas yuun te sbabial muk'ul chambalam te shibantix bae. Las lolay te machatik nainemik ta balumilal. Hich layal mandal te yames pas beyix lokomba te muk'ul chambalam te shibantix ba. Te la yich echentesel ta puñal te hu yuun te kushine. Sok akbot tas venta te yak kushinuk lokomba te sbabial chambalam te shibantix bae. Sventa yuun hich me yash kopo te lokombae.
Sok 21 hich yayak ta milel spisil te macha maskans lahins baik tas tohole. Sok layal te fuerza yamesh akbot yichik marka tas vaels kabik o teme tasti baik spisil ans viniketik manchuk teme muk bikite teme kuleje o teme mayuk bi ayunike teme ayik ta libre o teme ayik ta mosuile tul mayuk macha yayay mambahel sok chombahel teme maba yicho te markae o tesbil te muk'ul cham balam te shibantix bae o tes numeroil tesbile ha into yaskan te ais bihil kotantik tas nael tes numeroile te macha ais bihil yotane aka yahtaibes numeroil te muk'ul cham balam te shibantix bae te has numeroil te vinike Des numeroile 666 Habi olil shabak sokvakeb shanvinik